Komandante Komponente Navál sama atensaun ba feto militár TikToker sira bele halo TikTok iha média sosiál, maibé labele ho farda militár. Komandante Komponente Navál Komodoro Izinio das Neves hato'o xamada ida-ne'e iha ninia diskursu iha serimónia tomada de posse ba kapitaun fragata iha baze Komponente Navál Hera, segunda-feira, loron 10 fulan Novembru tinan ne'e. Komandu la autoriza membru militár uza farda halo TikTok, liuliu militár feto sira iha Komponente Navál. Bainhira hakarak halo TikTok iha média sosiál, tenke uza roupa sivíl, tanba uza farda halimar TikTok ne'e estraga imajen instituisaun nian. Membru militár sira, inklui militár feto, kontinua prestíjiu FALINTIL, tane aas valór FALINTIL, tanba farda ida-ne'e reprezenta asu wa'in sira. Halo TikTok iha média la autoriza. Entaun, sira hakarak halo ida-ne'e, halo ho sivíl baibain. Maibé nunka uza atributu militár halo TikTok. Halo foto, halo buat sira bele. Mas halo TikTok ida ne'ebé estraga imajen forsa nian, la autorizadu. Ne'e maka kontinua apela ida-ne'e ba ita-boot sira. Liuliu, ha'u haree feto maka barak iha TikTok. Ne'e maka atensaun ida-ne'e para depois evita. Hahalok sira ne'ebé ita foin daudaun hasai ona ema, ita-boot sira hatene, ita hasai tanba komportamentu. Ne'e maka se komportamentu nafatin liga ba hahalok sira ne'ebé ema halo ona ita hasai, maka ita sei bele haree katak la di'ak sei hasai. Ne'e mak ita mai iha forsa, ita mai atu kontinua hamorin prestíjiu FALINTIL nian. Tane aas valores ne'ebé FALINTIL husik hela. Tanba ida-ne'e mak ita hatais farda hodi reprezenta sira, hatutan sira-nia mehi ne'ebé sira la konsege atu tama mai oin, sira mate, sira entrega ba ita. Para ita hatutan. Ne'e maka husu nafatin ita-boot sira para prezerva no tane aas respeitu ida-ne'e. Ne'e maka apela ba ita-boot sira, kuidadu kareta sira ne'ebé Estadu fó ba ita, uza tuir nia dalan, i kada sa'e tenke ser kontroladu. Ha'u fiar katak ita-boot sira sei halo ida-ne'e ho di'ak, parkir ida-idak nia fatin, kuandu mai parkir naran-naran, tenke ser haseen nia para nia tenke ser ba parkir fatin. Tanba organizasaun ne'e importante. Entaun, ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia, parabéns ba ita-boot sira, ita sei iha oin. No nia parte observa iha média sosiál, liuliu TikTok, maioria militár feto husi Komponente Navál halimar TikTok uza farda. Tanba ne'e, nia husu atensaun atu labele halo tan iha futuru. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.